No recuerdo cuándo fue la primera vez que la vi. Tal vez fue un martes, o un día que nunca existió. Solo sé que el sol caía torcido, como si el cielo se estuviera derritiendo sobre la vecindad. Los colores parecían más fuertes, pero no de una forma bonita. Eran como pinturas podridas. El naranja de las paredes se confundía con un tono enfermo, y el suelo olía a humedad vieja, como si algo respirara debajo de las piedras. Yo siempre me sentaba junto al barril. Desde ahí veía todo. El patio, las sombras de los vecinos, los pasos lentos del señor Barriga, las risas de Kiko, y los gritos de doña Florinda que se mezclaban con el aire como cuchillos. Pero esa tarde, nada de eso me importó. Porque ella apareció. Patty. Tenía una sonrisa tan limpia que dolía mirarla. Era distinta a todos los demás, distinta a mí. Sus ojos eran como espejos nuevos, donde me veía más bonito, más tranquilo. Ella hablaba y el ruido del mundo se callaba. Kiko intentó acercarse, claro, pero yo solo escuchaba su voz. La de ella. Suave, brillante, casi como si no fuera de aquí. Esa noche no dormí. Me quedé en mi barril, mirando la puerta de su casa. La lámpara parpadeaba como si algo quisiera entrar. Cada sombra parecía formar su silueta, moviéndose entre los pasillos. Cerré los ojos y aún así la vi. Sonriendo. Respirando cerca. Desde entonces, algo cambió en la vecindad. El aire se volvió espeso, como si el tiempo se hubiera detenido justo en el momento en que Patty llegó. El profesor Girafales venía a visitar a doña Florinda, pero parecía nervioso, mirando de reojo a los rincones, como si algo lo vigilara. Don Ramón tosía más fuerte, y a veces se quedaba quieto mirando el suelo, con los ojos abiertos, como si escuchara pasos. Doña Clotilde hablaba sola, y su voz sonaba más baja que de costumbre, casi un susurro quebrado. Pero Patty seguía igual. Perfecta. Intocable. Y yo comencé a soñar con ella. Los sueños no eran bonitos. A veces estábamos los dos en el patio, y todo estaba vacío. No había voces, ni risas, ni luz. Solo ella y yo. Me miraba, pero su cara se deshacía lentamente, como si estuviera hecha de polvo. Otras veces me sonreía, pero tenía los ojos negros, sin fondo. Me despertaba gritando, y el eco rebotaba en los muros como si la vecindad se burlara de mí. Una mañana, cuando el sol todavía no salía, escuché pasos en el pasillo. No eran como los del señor Barriga ni los de don Ramón. Eran más suaves, como si descalzaran la tierra. Me asomé. No había nadie. Pero la puerta de la casa de Patty estaba entreabierta, y de adentro salía una luz muy tenue, azulada, como la de un televisor viejo. Quise acercarme, pero el aire estaba helado. Algo me detuvo. No sé si fue miedo o respeto. A partir de ese día, los demás comenzaron a comportarse raro. Kiko dejó de jugar con su pelota y ya no reía. Se quedaba mirando las ventanas, como si esperara que algo se asomara. Doña Florinda cerraba la puerta con llave y tapaba las cortinas. El profesor Girafales ya no venía. Don Ramón salía menos, y cuando lo hacía, me decía que no me acercara a Patty. No entendí por qué. Una noche escuché un ruido. Provenía de la casa de Gloria, la tía de Patty. Era como si alguien arrastrara algo pesado. Me levanté, salí del barril y caminé despacio. Había una sombra frente a la puerta. No se movía. Cuando me acerqué, sentí que me observaban desde dentro. Toqué la madera, y del otro lado, alguien susurró mi nombre. Sentí una corriente helada en la espalda. No era la voz de Gloria. Tampoco la de Patty. Era una voz sin cuerpo, rota, como si viniera desde un lugar muy profundo. Corrí. No sé cuánto tiempo estuve escondido detrás del barril. Cuando amaneció, todo estaba normal. O casi. La casa de Gloria estaba cerrada. Y ya nadie volvió a verlas esa mañana.
Doña Florinda decía que se habían ido de viaje. Pero nadie las vio salir. Ni siquiera el señor Barriga, que juraba haber tocado la puerta para cobrar la renta y no escuchar nada dentro. Doña Clotilde decía que sentía presencias en el aire. Y el viento. Olía a metal. A viejo. A algo que no debería respirarse. Yo seguía pensando en Patty. No podía dejar de hacerlo. Al principio creí que era cariño, o tristeza. Pero se sentía distinto. Como si algo dentro de mí se abriera y quisiera salir. Veía su cara en los charcos, en los vidrios, incluso en los ojos de Kiko. Su sonrisa estaba en todas partes, repitiéndose, deformándose. A veces, cuando el viento soplaba fuerte, escuchaba su voz detrás de mí, tan cerca que podía sentir su aliento. Me giraba, y no había nadie. Y entonces comencé a oírla hablar en mis pensamientos. Decía que me esperaba. Que los demás mentían. Que nadie la entendía como yo. Que debíamos estar juntos, aunque el mundo se rompiera. Y el mundo comenzó a romperse. Las luces parpadeaban a cualquier hora, los relojes marcaban las 3 de la madrugada incluso al mediodía. Las paredes se manchaban de sombras que se movían solas, respirando. El barril crujía por dentro, como si alguien viviera ahí además de mí. Una noche, juraría que una mano salió de él y tocó mi hombro. Pero no me dio miedo. Sentí que era Patty. Que nunca se había ido. Desde entonces, todo comenzó a oler distinto. A humedad, a flores marchitas, a algo que intentaba pudrirse sin lograrlo. El señor Barriga dejó de venir. Ñoño lloraba en su casa, decía que escuchaba risas en el patio vacío. Don Ramón desapareció una tarde. Kiko se encerró y ya no hablaba. Doña Florinda gritaba más, pero sus gritos sonaban como ecos de otra voz, más grave, más vieja. Doña Clotilde encendía velas y murmuraba cosas que no entendía. Y yo solo esperaba volver a verla. Cada noche, en el silencio, escucho pasos que se acercan a mi barril. Son suaves, conocidos. Y antes de dormirme, la oigo susurrar mi nombre, con esa voz dulce que ya no suena humana. Sé que pronto regresará. Y cuando lo haga, nadie volverá a separarnos. A veces creo que la vecindad respira. No lo hace como una persona, sino como algo viejo que lleva siglos esperando que nadie lo note. Por las noches se oyen crujidos lentos, suspiros que salen de las paredes. El eco de los pasos se prolonga demasiado, como si no quisiera irse nunca. El aire se mueve sin viento, y las luces parpadean siguiendo un ritmo que solo yo entiendo. Desde que Patty desapareció, todo cambió. Ya nadie ríe. Ni siquiera el sol entra igual. Parece que el cielo se hubiera podrido. Doña Florinda sigue barriendo el patio, aunque no hay polvo. Lo hace una y otra vez, con los ojos vacíos, sin mirar a nadie. A veces murmura el nombre de su hijo, como si no recordara quién es. Kiko casi no sale. Cuando lo hace, me observa desde la ventana. Sus ojos están hinchados de llorar, y su cara tiembla, como si esperara algo horrible. Don Ramón ya no vive aquí. Dicen que se fue. Pero en las madrugadas, escucho su tos. Seca. Cansada. Rebotando desde su casa vacía. El profesor Girafales volvió una vez. Llevaba flores, pero no para doña Florinda. Caminó por el patio sin decir palabra, mirando las paredes con desconfianza. Parecía oler algo. Cuando pasó frente a mi barril, el aire se congeló. Lo vi detenerse, mirar dentro y palidecer. No dijo nada. Solo dejó caer las flores y se marchó sin despedirse. Esa noche soñé con Patty otra vez. Pero ya no sonreía. Estábamos en el patio, los dos, pero el cielo era negro y la fuente estaba seca. Ella tenía la cabeza inclinada, como si escuchara algo en el suelo. Cuando levantó la mirada, vi que sus ojos eran blancos. Sin pupilas. Sin vida. Y sin embargo, me veía.
Desperté con el corazón golpeándome el pecho. Afuera todo estaba en silencio. Me quedé quieto, respirando despacio, hasta que escuché algo. Un golpeteo suave. Venía desde las paredes del patio. Como si alguien estuviera tocando desde adentro. Golpe. Silencio. Golpe. Pausa. Golpe. Era un ritmo, uno que reconocí. El mismo con el que Patty solía golpear la pelota cuando jugaba. Sentí un nudo en la garganta. Me levanté. Caminé despacio por el patio. Las luces parpadeaban. El golpeteo continuaba, más rápido ahora, más impaciente. Venía de la pared del fondo, la que daba al cuarto de doña Clotilde. Me acerqué y apoyé la oreja. Detrás del muro, se escuchaba una respiración. Lenta. Inhumana. Y una voz pequeña, débil, que repetía mi nombre. Me aparté. Corrí de regreso a mi barril. No dormí. El amanecer llegó gris, sin pájaros, sin ruido. El señor Barriga apareció esa mañana. Venía a cobrar la renta, como siempre. Pero nadie salió. Golpeó puertas, llamó, esperó. Nada. Ñoño lo acompañaba, callado, con los ojos clavados en el suelo. Parecía que quisiera decir algo, pero no podía. Cuando pasaron frente a mi barril, el señor Barriga me miró con una sonrisa cansada y dijo algo que no entendí. Pero Ñoño me miró fijo, con los ojos rojos, y murmuró: «No la dejes entrar». Yo no respondí. Él tembló y se escondió detrás de su padre. Aquella frase se me quedó pegada en la cabeza. «No la dejes entrar». ¿A quién? Si ya estaba aquí. Desde entonces, el tiempo se volvió extraño. No hay días ni noches. El cielo parece siempre el borde de romperse, como si fuera una pintura vieja. Las sombras ya no siguen la luz. Se mueven solas, dobladas, descompuestas. A veces las veo arrastrarse por el suelo del patio, entrando por las rendijas, subiendo por los muros. Doña Clotilde pasa horas frente a su puerta, con una vela encendida y un rosario entre las manos. Susurra palabras que se disuelven antes de llegar al aire. Dice que la vecindad está abierta, que algo la cruzó cuando nadie miraba. Una vez me miró directamente y dijo que yo era la llave. No entendí. Pero su mirada me dolió. A la noche siguiente, las voces regresaron. Ya no eran golpes. Eran murmullos. Decenas de ellos, viniendo de todas partes. De las paredes, de los techos, del suelo. Algunos eran risas suaves, otras eran respiraciones agitadas, otras decían mi nombre una y otra vez. Me tapé los oídos, pero seguían ahí, dentro de mí. Y entre todas, una se distinguía. La suya. La de Patty. Decía que estaba sola. Que todos la habían olvidado. Que yo era el único que aún la recordaba. Me pedía que la ayudara a volver. Que abriera la puerta. Pero no había puerta. Solo paredes. Empecé a ver cosas. Sombras que tenían su forma, movimientos que imitaban su manera de caminar. A veces, al mirar el reflejo del agua, la veía detrás de mí, quieta, con la cabeza ladeada. Cada vez que intentaba girar, desaparecía. Pero su olor quedaba. Un aroma dulce, como a flores marchitas. Una tarde, encontré algo en mi barril. Un lazo rojo. El mismo que ella usaba en el cabello. No sé cómo llegó ahí. Cuando lo toqué, sentí un frío que me atravesó los dedos. Desde ese día, el barril no volvió a sonar igual. Cada vez que me metía, sentía que el fondo estaba más hondo, como si creciera por dentro, extendiéndose hacia abajo. En las noches, si me quedaba en silencio, oía un goteo, un eco lejano, como si bajo el suelo hubiera algo enorme moviéndose lentamente. Y cada vez que cierro los ojos, escucho su voz más clara. Dice que el patio es suyo. Que los demás le mintieron. Que la ayudaron a desaparecer. Y que yo debo traerla de vuelta. No entiendo cómo hacerlo.
Pero siento que ella ya está cerca. Las luces se apagan cuando pienso en su nombre. El agua de la fuente se tiñe de gris. El aire se espesa, y el viento arrastra murmullos que no pertenecen a este lugar. Ayer vi algo en la ventana de la casa de Gloria. Una figura. Delgada. Inmóvil. Parecía Patty, pero no estaba completa. Le faltaba algo en el rostro. Me observaba, o al menos eso creí. Y detrás de ella, había otra sombra. Más alta. No sé si fue un sueño. Pero cuando amaneció, la ventana seguía abierta. Ahora todo huele igual que el día que ella llegó. A lluvia vieja. A hierro. A promesas podridas. Siento que no soy el mismo. Que mi voz no me pertenece. Y a veces, cuando me miro en los charcos, no reconozco mi cara. Patty sigue llamándome. Y pronto, voy a responderle. Ya casi no siento cuando despierto. El sueño y la vigilia son el mismo sitio. El patio, el barril, las paredes que laten como piel. A veces pienso que la vecindad está dentro de mí, y no al revés. Todo huele a polvo húmedo, a madera podrida. Las cosas que antes tenían color ahora solo existen en tonos grises. Incluso el cielo se ha rendido. No hay sol ni luna, solo una luz tibia que no viene de ninguna parte. La fuente se secó. Donde antes el agua caía, ahora hay una grieta, delgada, que no deja ver el fondo. A veces creo oír el goteo de algo allá abajo, algo que no es agua. He dejado de contar los días. Doña Florinda ya no barre. Pasa las horas parada frente a su puerta, murmurando nombres que no entiendo. Kiko sigue encerrado. La última vez que lo vi, apenas me miró. Sus ojos parecían vacíos, como si alguien los hubiera apagado desde dentro. Doña Clotilde ya no enciende velas. La última noche que lo intentó, la llama se apagó sola, antes siquiera de tocar la mecha. Desde entonces, su casa huele a cera quemada y flores muertas. Y yo escucho el barril. Ya no es mi refugio. Es otra cosa. Respira, se mueve, me llama. Hay noches en que el fondo suena hueco, como si hubiera un túnel oculto. Meto la mano y siento corrientes de aire frío, un viento que sube desde un lugar lejano. Una vez creí tocar algo. Era blando, tibio, y cuando lo hice, oí una voz que no era la mía. Dijo mi nombre con cariño, con el mismo tono que usaba Patty. Pero el sonido no venía de abajo. Venía de adentro de mi cabeza. Desde entonces, todo lo que toco vibra. Las paredes, el suelo, incluso el aire. Es como si todo esperara algo. Como si cada ladrillo recordara algo que yo olvidé. A veces, cuando cierro los ojos, veo destellos. El patio lleno de gente, risas, colores. Pero están distorsionados, como si los viera desde debajo del agua. Patty está ahí, en medio del patio. Me sonríe. Pero no es una sonrisa humana. Sus dientes son demasiado blancos, demasiado rectos. Y sus ojos. Sus ojos parecen espejos en los que solo me veo a mí. Despierto empapado de sudor. El barril está abierto. Y el lazo rojo de Patty brilla bajo la luz del amanecer. No sé cuándo lo hice, pero empecé a escribir su nombre en las paredes. Con un trozo de tiza, lo repito una y otra vez. Cada vez que lo escribo, el aire se vuelve más pesado. A veces las letras se borran solas, y entonces la oigo reír. No es una risa alegre. Es hueca. Como si viniera desde muy lejos. El profesor Girafales regresó ayer. No sé cómo entró, porque la puerta del patio lleva días cerrada por dentro. Lo vi de pie, frente a mi barril, con los ojos muy abiertos. Le temblaban las manos. Dijo algo, pero su voz sonó ahogada, como si hablara desde otro lugar. Luego se dio la vuelta y se fue corriendo. Dejó caer un papel. Era una nota, escrita con su letra grande y tope. No sigas escuchando. No era ella. No entiendo qué quiso decir.
¿Cómo podría no ser ella, si la escucho todos los días? Esta madrugada el cielo estaba rojo. No amanecía ni anochecía. Simplemente, ardía. La vecindad entera parecía estar bajo una luz enferma. Los muros sudaban humedad. Del piso salía vapor. Y de alguna parte, oí pasos pequeños. Rítmicos. Como si una niña caminara por el pasillo. La puerta de la casa de Gloria estaba abierta otra vez. El aire que salía de allí olía a perfume, pero era un perfume marchito, viejo, como si llevara años atrapado. Entré despacio. No había nada, salvo una silla en medio del cuarto, mirando hacia la pared. En la pared había dibujos. Pequeñas figuras de palitos, hechas con crayón. Había una más grande, de cabello amarillo, y a su lado una más pequeña, con una gorra. Debajo, una frase escrita con trazo infantil. Ya jugamos. Falta uno. Sentí un escalofrío tan fuerte que me dolieron los dientes. Salí corriendo. El patio estaba vacío. El silencio pesaba tanto que parecía materia. De pronto, el barril sonó. Un golpe seco. Luego otro. Y otro. Hasta que se convirtió en un ritmo, el mismo de las risas de Patty cuando jugaba. Me acerqué. Toqué el borde. Estaba caliente. Y entonces lo oí claramente. Ven. No sé si fue una palabra o un pensamiento. Pero mis piernas se movieron solas. Me incliné. Dentro estaba oscuro, más que la noche. Sentí un tirón en el pecho, una presión que me empujaba hacia abajo. Y en ese instante, la vi. Su rostro, pálido y perfecto, flotando en la oscuridad del barril. No tenía cuerpo, solo esa cara sonriendo. Sus labios se movieron, pero no escuché sonido alguno. Aún así, entendí lo que decía. Ya casi es hora. Me aparté de golpe. Caí al suelo. El barril se quedó quieto, como si nada hubiera pasado. Pero al mirar dentro, el fondo estaba cubierto de agua. Y sobre el agua flotaba el lazo rojo. Desde entonces no puedo dormir. Cada vez que cierro los ojos, oigo sus palabras repitiéndose. Ya casi es hora, ya casi es hora. Las casas parecen más pequeñas. Las puertas se encogen. El cielo está cada vez más bajo. Todo se acerca, se aprieta. La vecindad parece querer cerrarse sobre mí. A veces escucho suspiros que vienen desde el suelo, como si algo se moviera por debajo, esperando el momento exacto para salir. Y en medio de todo eso, siento que ella está cerca. No como una aparición, sino como una presencia que me atraviesa, que me habita. Ya no sé si la amo o si simplemente me estoy deshaciendo en ella. Hoy amanecí con el lazo rojo atado a mi muñeca. No recuerdo haberlo hecho. Tampoco recuerdo cuándo fue la última vez que comí o hablé con alguien. Solo sé que la vecindad está viva. Y que el barril late al mismo ritmo que mi corazón. Sé que Patty me necesita. Y si ella me necesita, ¿por qué habría de negarme? Mañana, cuando el sol vuelva a ponerse torcido sobre los muros, bajaré al fondo del barril. Ahí es donde ella espera. Y quizás, si la encuentro, todo vuelva a ser como antes. Aunque ya no quede nadie para verlo. No sé si anoche dormí o si sigo soñando desde hace días. Todo huele igual. A tierra mojada, a madera podrida, a silencio viejo. El aire del patio está más denso, casi líquido. Cada respiración cuesta trabajo. Las paredes transpiran gotas oscuras, y cuando las toco, me dejan una sensación pegajosa, como si me mancharan con algo que no se ve. El barril me observa. No sé cómo, pero lo hace. Ya no parece un objeto. Es un ojo abierto, esperando. Desde hace horas, o días, escucho un zumbido. No viene de fuera, sino de adentro de mí. Es constante, como una nota sostenida. Cuando cierro los ojos, el sonido se transforma en palabras que no reconozco. Algunas parecen de Patty, otras no tienen voz humana.
Hoy el cielo amaneció del color del polvo. No hay sol, solo una claridad sucia que no ilumina nada. Doña Florinda sigue frente a su puerta, inmóvil, como una estatua. Kiko ya no está. La puerta de su casa quedó abierta, moviéndose apenas con el viento. Adentro todo está en orden, pero hay una marca en la pared, justo a la altura de su mano. Una huella gris, pequeña, como si hubiera intentado aferrarse a algo que se deshacía. La vecindad está callada. Demasiado callada. Camino hasta el barril. El suelo parece blando, como si flotara sobre algo que respira. Me inclino. Dentro no hay oscuridad. Hay un brillo tenue, verdoso, que palpita. El lazo rojo sigue ahí, flotando. Pero ahora el agua tiene ondas, como si algo se moviera debajo. Susurros. Miles. Al principio suaves, después más fuertes, todos diciendo lo mismo. Baja. Siento que mis pies se aflojan. No pienso, solo obedezco. Apoyo las manos en el borde. El barril vibra, tibio. Y entonces el suelo se abre. No caigo. Me deslizo. No hay peso, no hay aire, solo un pasillo que gira hacia abajo, hecho de madera húmeda y ladrillos que laten como piel. No hay sonido, salvo mi respiración y un rumor distante, como si el patio entero se hundiera conmigo. Camino. No sé cuánto tiempo. A veces veo puertas. Pequeñas, con nombres escritos en letras torcidas. Don Ramón, Doña Florinda, Kiko. Las abro. Dentro no hay nada, solo ecos. Ecos de risas, de voces que ya no existen. En una de esas puertas, veo un reflejo. Es mi cara, pero distorsionada. Los ojos demasiado grandes, la sonrisa congelada. Detrás de mi reflejo, una figura pequeña se asoma. Rubia. Con un lazo rojo. Patty. Cuando me doy vuelta, no hay nadie. Pero su perfume flota en el aire, el mismo de siempre, dulzón, enfermizo. Sigo caminando. El pasillo se hace más estrecho. El techo gotea un líquido negro que huele a hierro. El zumbido vuelve, más agudo. Y entonces, escucho su voz. No en mi cabeza, sino frente a mí. Dice mi nombre. Una sola vez. Y suena tan real que todo lo demás desaparece. La veo. Está parada al final del pasillo, de espaldas. Su vestido blanco está limpio, su cabello brilla. Parece igual que el primer día. Pero algo no encaja. Su cuerpo se mueve con un ritmo extraño, como si no respirara. Camino hacia ella. Mis pasos no hacen ruido. Cuando estoy cerca, levanta la cabeza. No gira el cuerpo, solo la cabeza. Su rostro no tiene rasgos. Solo piel lisa, pálida. Y en el centro, donde deberían estar sus ojos, dos hendiduras negras, profundas. No puedo gritar. No puedo moverme. Su voz surge sin que mueva los labios. Dice. Ya no arriba. Solo abajo. Y el suelo se abre otra vez. Caigo. No en vacío, sino en agua espesa. Siento frío, pero también calor. No hay dirección. No hay fin. Al abrir los ojos, veo luces flotando. Las caras de todos los que conocí. Don Ramón, riendo sin sonido. Kiko, con los ojos cerrados. Doña Florinda, repitiendo un rezo que se deshace. Flotan como burbujas que estallan al tocarse. Y entre todas, ella, Patty, perfecta, inmóvil. Extiende su mano. Su piel no es piel. Es humo. La toco. Y todo se detiene. Por un instante, siento paz. No hay hambre, ni ruido, ni miedo. Solo un silencio lleno de ella. Pero luego la paz se rompe. Empieza un pulso. 1, 2, 3. El mismo ritmo que oía en el patio, el de las paredes que respiran. El agua se convierte en suelo otra vez. Estoy de pie. El barril está a mis espaldas. El patio está igual que siempre. Pero ya no hay nadie. Las casas están vacías.
Las puertas abiertas. El sol brilla con un color enfermo. Y sobre las paredes, mi letra. Cientos de veces. Ya bajé. No recuerdo haber escrito eso. No recuerdo nada. Solo sé que ahora el barril está lleno de un líquido oscuro. Y en el fondo, algo late. Al ritmo de mi corazón. Cuando volví a abrir los ojos, el cielo estaba inmóvil. No había sol ni nubes. Solo una claridad blanca que no se movía. El aire era espeso, y cada vez que respiraba, sentía el sabor del polvo y del hierro. El patio estaba igual. Pero no lo estaba. Todo parecía más limpio, pero no en el buen sentido. Las paredes relucían como si fueran nuevas, y sin embargo no reflejaban nada. Los muros no daban sombra. La fuente, que antes estaba seca, ahora brillaba con un agua transparente que no se movía, como si fuera un espejo sólido. El barril seguía allí, perfectamente colocado, pero no olía a madera ni a humedad. Olía a vacío. Caminé despacio. Mis pasos sonaban huecos, como si el suelo fuera una lámina delgada sobre un espacio infinito. Llamé a don Ramón, a Kiko, a doña Florinda. Nada. Nadie respondió. Entonces lo comprendí. El silencio no era ausencia. Era una presencia. Una presencia que respiraba entre cada palabra que no dije. En las ventanas, algo se movía. Sombras. Pequeñas, rápidas, que se asomaban y se escondían. A veces oía un murmullo, como si me llamaran desde dentro de las casas. Pero las voces estaban deformadas, como si vinieran desde muy lejos, repitiendo las palabras con eco, sin entender lo que decían. La vecindad parecía un recuerdo. Una copia que había olvidado cómo ser real. Me acerqué al barril. El lazo rojo seguía atado a mi muñeca, y al tocarlo sentí un temblor. Un latido. El barril respondió con un sonido seco, un golpeteo. 1, 2, 3. El mismo ritmo. El mismo llamado. Ya casi es hora, escuché dentro de mí. Su voz. Patty. Giré, esperando verla. Y ahí estaba. De pie, frente a la fuente. Vestido blanco. Cabello rubio que brillaba con la luz enferma. Sus ojos, ahora sí, estaban ahí. Pero no eran suyos. Eran reflejos. Cada uno mostraba algo distinto. En uno, yo. En el otro, el patio vacío. Sonreía. Intenté hablar, pero mi voz no salió. Solo un hilo de aire. Ella levantó la mano, señalando las puertas. En cada una, apareció una marca. Un círculo oscuro, que se expandía poco a poco. De adentro salían sonidos. Pasos arrastrados, murmullos, sollozos. Y entonces, los vi. Sombras con forma humana. No del todo sólidas, no del todo reales. Kiko, doña Florinda, don Ramón, la bruja del 71. Pero todos estaban incompletos. Algunos sin rostro, otros sin brazos, otros con movimientos lentos, como si cada gesto les costara existir. Avanzaban hacia mí. No me miraban, pero sabían dónde estaba. Los oía respirar. El aire se volvió más pesado. Patty seguía sonriendo. Y su voz, que no venía de su boca, llenó el aire. Falta uno. Esa frase me heló el alma. La había leído antes, en la casa de su tía. Falta uno. ¿Quién faltaba? Yo sabía la respuesta, pero no quería pensarla. Las sombras se detuvieron alrededor del barril. No hicieron nada. Solo esperaron. Como si yo tuviera que decidir. El agua de la fuente empezó a moverse. Primero lento, después con fuerza. Las ondas formaron una espiral que giraba hacia el fondo. Y en el centro, el reflejo de Patty se multiplicó, llenando la superficie con su rostro. Cientos de rostros. Todos iguales. Todos sonriendo. Ven conmigo, dijo la voz. No supe si lo decía ella o si lo pensaba yo. Sentí una presión en el pecho.
Una sensación de que algo dentro de mí empujaba, queriendo salir. Mis manos temblaban. El lazo rojo se apretó por sí solo, cortándome la circulación. Todo se oscureció. Cuando abrí los ojos, estaba dentro del barril. Pero no era el mismo barril. Era enorme. Las paredes se extendían hacia arriba como una torre. El aire era espeso, lleno de un sonido bajo, constante. En el suelo, agua negra. Y al fondo, una puerta. Pequeña, vieja, con una inscripción apenas visible. Aquí no hay regreso. Detrás de mí, algo respiró. Lento. Profundo. Me giré, y lo que vi no era una persona. Era una sombra con mi forma. Sin rostro, sin ojos. Solo un vacío que se movía igual que yo. Intenté hablarle, pero el sonido se perdió. Entonces entendí. Esa sombra era lo que quedaba de mí arriba. Lo que todos habían visto. El verdadero yo había bajado del todo. Y Patty, o lo que fuera que usaba su voz, estaba aquí abajo esperándome. Sentí una mezcla de miedo y alivio. Porque por primera vez, todo tenía sentido. El silencio. Las desapariciones. La vecindad muriendo. Todo era un ciclo. Uno que debía completarse. La sombra se acercó y me tocó el pecho. El contacto fue frío, pero también familiar. Era como tocar mi propia piel desde afuera. Entonces comprendí que el último en faltar era yo. Y que Patty nunca se había ido. Solo me había estado esperando aquí, en este fondo sin luz. El eco del patio resonó sobre mí, como si el mundo entero respirara al mismo tiempo. Y escuché su voz una vez más, clara, dulce, definitiva. Ahora sí, estamos todos. El agua del barril se agitó. Las sombras de arriba se disolvieron. Y yo, al fin, dejé de sentir hambre, frío o miedo. Solo un silencio perfecto, donde todo, incluso el dolor, se detuvo. No sé cuánto tiempo ha pasado. Aquí abajo no existe el tiempo. Solo hay un rumor constante, como un corazón enorme latiendo bajo la tierra. Cada vez que respiro, siento que el aire es más denso, más tibio, más vivo. Ya no distingo si mis ojos están abiertos o cerrados. Todo es lo mismo. Una oscuridad suave, infinita, que a veces se enciende con destellos. Los destellos son recuerdos. No imágenes. Ecos. El patio. El sol torcido sobre los muros. El sonido del agua cayendo en la fuente. Las risas de los demás. Pero todo se repite en un tono extraño, como una grabación vieja que se deforma cada vez más. Cuando los ecos se apagan, ella aparece. Patty. Ya no es una niña. O quizá nunca lo fue. Su forma cambia cada vez que la miro. A veces parece humana, otras es solo un reflejo en el agua, otras una sombra con su voz. Pero siempre sonríe. Y esa sonrisa es todo lo que necesito para seguir escuchando. Me habla, aunque ya no usa palabras. Su voz es parte del aire, del suelo, de mí. Dice que arriba ya no hay nada, que todo se vació, que la vecindad se durmió esperando. Que ahora solo queda el eco. Al principio pensé que estaba loco. Que todo esto era mi culpa. Pero con el tiempo entendí algo peor. No hay culpa, porque no hay nadie más. Todo se disolvió en el mismo latido. A veces creo escuchar pasos. Subiendo. Leves, suaves, como si alguien caminara sobre el techo del mundo. Quizás son los recuerdos de quienes vivieron allí, golpeando el suelo desde arriba, intentando no desaparecer del todo. Pero el silencio los absorbe. El silencio lo traga todo. El agua que cubre el fondo del barril brilla con un resplandor verde. Si la miro fijamente, puedo ver el patio. Está vacío, pero sigue intacto. La fuente, el barril, las puertas. Todo igual. Solo que no hay viento, ni pájaros, ni voces. Y a veces, en ese reflejo, aparece una figura pequeña. Un niño. De gorra. Sentado junto al barril.
mirando hacia abajo, como si esperara algo. Yo lo reconozco. Soy yo. Pero el reflejo no me mira. Sigue quieto, inmóvil, como si no existiera más que para repetir lo que ya fue. Entonces entiendo. El patio no desapareció. Solo se quedó detenido, atrapado entre los ecos de lo que alguna vez fue real. Y yo. Yo soy parte de eso. Patty se acerca. Su sombra se funde con la mía. Ya no hay diferencia entre su voz y mis pensamientos. Todo lo que alguna vez temí se ha disuelto en una calma absoluta. No hay miedo sin tiempo. No hay dolor cuando no queda cuerpo. Solo queda ella. Y su sonrisa. Arriba, el mundo sigue. Pero sin nosotros. Los muros de la vecindad están limpios, sin grietas. Los cuartos vacíos. El barril, en su sitio. El viento entra, pero no suena. El agua de la fuente se ha secado otra vez. Y si alguien, algún día, pasa frente a ese patio olvidado y se asoma al barril, oirá algo. No una voz clara, no un grito. Solo un murmullo leve, un suspiro que se confunde con el viento. Un eco. Pequeño. Infantil. Diciendo, una y otra vez. Ya estamos todos. Cuentan, los que aún recuerdan la vecindad, que nadie volvió a vivir allí. El lugar quedó abandonado, y con el tiempo, las paredes se llenaron de humedad. Pero algunos aseguran que, en las madrugadas sin luna, se oyen risas breves. No alegres, sino huecas, como si alguien jugara a esconderse. Y que si uno se atreve a mirar dentro del barril, puede ver, por un instante, un lazo rojo flotando. Y justo después, la superficie del agua se cierra. Como si alguien, desde abajo, acabara de hundirse otra vez. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.